Eesti esimene ettevõtlusteatri festival algab kohe. Peaminister Taavi Rõivas ja proua Luisa. Ja nüüd siin olema kingi pöödel Tuhmas Vaino Eesti televisioonist. Tere hea kolle, kuidas jõid rohule presidenti kõnega? Presidendi kõne oli vaimustav. Käes olevaga tõestan mina, kornik Vassili Nurgana, et proua Rosaali valduses elab proua kits, noor, võib segamatult ilma suukorni ja jalutuse rihmata veebida haljasalade. Ja nüüd äri uudised. Tänases saates toome teieni ühe firma sünniloo. Elasid kord eite taati pagarid. Neil oli väike poeg pagaripois. Mine õige eit, küpsed on mulle üks pätsike. See toode ja see müüb meil väga, väga edukalt, nii et sellel juhusel on tõesti see kas siis mardileiva, makusaleiva, soola ja hüppra asemel. Et kindlasti muidugi kõike see juhuslikusele üles panna. Tüdruk on meil koolis, rupendavad hirmsat moodi, halvasti nad käituvad ja teisi lapsi keusavad. Meil on koolis sama moodi. Ma töötan kahe kohaga, päeval Alpiluksis ja öösel siin pere juures. Kuna ma ei ole kohalik, siis ma õpin Paides 40 hotelli. Kuhu ta läks? Ära läks! Mehis kuule. Tere, Mehis. Boris, haridusvaramast räägib. Tere õpetaja, milleks napuks on? Käisime koolijuhtidega Soomes. Seal viidi meid ühte ettevõtluskülla, kus rollimängivaabi lõpetatakse lastele äritegevust. Aeg on nii vähe, kui teha on veel palju. Ma olen isegi kogu oma selle aastase kukkuse välja võtnud, et tööjooksu korraldada. Läksid mine! Milline mulje tänasest päevast on jäänud? Ma olen üllatunud, sest kõik need nähtud üheks etendus on olnud omal kombel väga huvitava vaatenurga alt lähenevad. Või ütlema õigit, et nad kõik oleksid võinud olla elada iseseisvalt elu, aga nende sidumine ettevõtlusteatri festivaliga ja ettevõtlikkuse ainesega, see on olnud tõesti üllatav. Siit kohas saalis kohal olles on olnud päris palju sellist inspireerivat vaimu väga erinevate etenduste jooksul ja erineva nurga alt. Ja ma pean tunnistama, et kui ma päris alguses sellest ideest kuuldes ei osanud nagu päriselt nagu otsi nagu kokku viia, et kuidas see võiks tööle hakata, siis ma olen üllatunud, et see töötab sellise teravuse ja täpsusega.